hani tangui bono maya nang nakalai are bono khairo gui কোনো লাভ করে bo chini boba grano respect khaya several time অনেকবার bo chini boba grano bo অপমানিত খালাইকা boba grani bagi bo ko khaima saka ge tangi bini bagi khairok na hino ba ready apti rok no ta jeda. Hello babsong norok nugoi mankhana buskango abo tau social media belakhena viral ngoi dong je jorao poila ang o video no prum gangkai ang belakhe munisi ma tongra khaiji abo tamong ma klaikha na social media tabu viral ngoi tongkha je katal president Abhishek Debroino je jorao Misti sari lai konoi risa Borom lai konoi lamjok lai pru ijasak lai pru chini ex MP Reboti Tripura bo khod bai thangbo bono Borom ya phanani bagai thangka risat langka bo aro Misti tuklai paila yang lai tonglayo chini Tripura ne chief minister ji sung tongo kacham sabapati Rajiv Bottasar ji borok botongo abo haiklai no Reboti Tripura bo aro tongo tei borong Misti tuklai paila yanglai tongmon jorao Reboti Tripura khai risa nawai bosajak mane bono pata siri yangoi tong botongo koroi mane tongphan tongthuk kore phan tongui ma hai patari yangoi tongkha risa rinani bagai bo naisingma aboni jagulo thango bo risa ri oi mankha risa ri mani jagulo bucho to Misti tugo chalayo pia bono Misti tugo chari mani balandu tugo chari mani chunbukliya diba abono tuyo kubangma channelo nukha je Baksa ba salagatam hinoi Reboti Tripura no Tiprasa hinai da sak nang Wngmani Klaikha borong Misti tugo chari lai tongo Reboti Tripura no tango Misti tugo chari ya khoroksa ex MP kacham MP abo Tiprasa hinai borong khlayang mani da Klaikha noroi toni ma da Klaikha hinai kubangma borok kok salaga te abo hinai bo kok salaga na Reboti Tripura advance sajakda ano Misti tatukdi da bini sago sugar dangoi tongkha sugar tongmani bagoi da bo advance sajakde ano Misti tatukdi hinai abo to bini sago sugar to tongko da kore abo to chung sawai maya abo chung bono social media ni bisingo phaye o kokno tui samane bo chung nugyakho je bono tamni bagoi Misti tugya bo social media phai clear ke sairi khenke bini sago sugar to tongko da kore abo clear ke sairi khenke abo chung sawai mana he diba gaba Baksa ba salaga social media okhrai tam hinai Reboti Tripura bobagrana amsuk sak nangya nangya khai kok samani bobagrana family na amsuk Borom riya khai kok samani aboni papse tabu Reboti manjagoi tongo aboni bagoisi botini bui bai norjagoi tongo buni borok bai norjagoi tongo khud bai thangni party ni borok bai abhai hinai bo social media kubangma comment khailaga maike kok salaga pe tini ang sanana nai mani khai abo se bayapsong tini amsuk channel je amsuka bini bagoi kok salai mana abo tamni bagoi salai tamke bo khoroksa Tiprasa khoroksa MP ex MP Tiprasa Reboti Tripura je sapan khlaijak tongso bini dol bai abo ke boni ektega bo thaiya ektega bo phaiya haya da bayapsong ani bo phaiya nini bo phaiya ani bo ektega thangya nini bo ektega thangya tini tauni bagai Reboti Tripura to yo omsuka kokma salake hengkai ektano reason bo ungkha khoroksa Tiprasa bo ungkha khoroksa Tiprasa atungo se tini o Tiprasa media ba Tiprasa mane kaisa YouTube channel tongo Tiprasa rokni jotono abono to kok salaga tamni bagai hengkai bo Reboti ungoi mano bo ex MP ungoi mano bo BJP khlainai but poila bo Tiprasa dibana o Tiprasa ni bagai si tini kha nangoi tini o social media o video amsuka viral ngo gento jodi Reboti Tripura bo khoroksa Tiprasa ya bo khoroksa wanje bo songni no ongoi tongmani kengkai tini o video amsuk viral ngula khamu na wansu diba gang obono sana musung go jorawo tini chini Reboti Tripura jodi nai tongkai ba nogoi tongkai nung hamya kubang ma samani tongo borok nono jolewo borok nono naislewo
pheba amsuk joli oi naisale tongmani ba bisingo phano nung je sak nangjagya hanang pinang khlaijakmani nugoi o Tiprasa rokni bukha tongoi maya ngoi no tini o Tiprasa rokni ni bagai kok sawai tong kaham ka wansugoi nadi nung ungoi mano politician khoroksa nung ungoi mano bubagrani family no gali gulus khainai sak nangya Wngmani bubagrani family no respect riyangnai pheba Tiprasa rokni bukha bumsu jorate kaham nadi bomsu jorate kaham noro naisle tongmani bisingo phano si bukung kolok rok bai nung sak nangjagya khlaimani nugoi o Tiprasa rok siringkai tongoi maya tamni bangkai Tiprasa no Tiprasa tan tongo haise bukung bara no bukung bara tan tongo nini apod bipod suk dukho kosto o bebak jorao nini bukung bara no jobanai haise nung problem ni pura kotor problem klai tongmani jorao nung je bubagra no hamya sawo je bubagra ni family no nung hamya sawo sei bubagra bo siringka asuk tongla Reboti bo ongoi mano BJP khoroksa khlainai party je sapan khlaitong obo bin matter pheba bo khoroksa Tiprasa bo thik no ana hamya sawo bini problem bo ang bhaiga asuk tongnai hine bubagra baitang thangoi no chubanai tini sei hajar hajar Tiprasa rok nono je naislai tongnai rok borok bo nung apod bipod amhai jaga klai tongkhainke nono o Tiprasa rok bo chubaya tongla karon tamni nung buino naisle mani riwoi tongphano nung buino hamjaya phano nono kha hamjangnai tamni bagai only nung Tiprasa tabuk nung Misti Tukjakya ni bagoi se Tiprasa ro amsuk kha nangjak nai Tiprasa rok na bukha bahai tabuk nung bujisi Tiprasa rok bomsu joti khe Tiprasa na hamjak abo kaham ke saiman siri tabuk wansugo nai siri tabuk jodi Misti Wngmani ban Misti Tukyani bagoi se omsuka o video viral ongkhainkai tini ex MP Reboti Tripura hai borok no kebo jani mungsasuk dakka pakka riwoi rikhainkai tini Tiprasa rok mumsuka bachakamo tini Tiprasa rok tebo phatiri kok salaikamo haise phatiri kok salaikamo abo nongkha Tiprasa ni hamjakmani abo nongkha Tiprasa rok naimani chini Tiprasa rok jesa jaga tongoi tongthung phia nosto tangthung buibai hamya ta khlaijak thung buibai sak nangya ta khlaijak thung buibai hanang pinang ta khlaijak thung abono o Tiprasa rok naharmani chini bubagra naharmani kha abono chini bubagra naharmani kha abono tini nung Misti Tukjakya angoi tongmani abo kebani kuno thangya haise men aro kha samani phaikya haise nung khoroksa Tiprasa ngo kha samani phaikya hamjakmani phaikya haise tamo chini Tiprasa no kamakhe Tukyaung tamo chini Tiprasa kai amsukai naisingoi tongna nang risa bokna ni bagai chini Tiprasa hene da sak nangya Misti chariya abo borok ni karon nini daham busu jora tui tong borok sawai mano nung khoroksa MP ex MP khoroksa ex MP no omsuk somoy naising riwoi abar Lachimwng riwoi Misti phano se tukliya amo to normally klayo abo Tiprasa rok hotet ka wansuk haise Tiprasa rok bokhor ko pingka kakha tam khlai ka bono tani khlai mahai sak nang yang mata klai abo bagan kok salai tamke Tiprasa hamjakmani bagoi kha salai ka haise tinang o video nukhado ango henoi tongo obono tui kuno sajaknai kurei abono tui kuno ani comments kurei bat tam wansuka khoroksa Tiprasa nung jesu kotorongoi thangde salsa nung o dofa o Tiprasa aborok nini bagai cheriknai haise nung jesu rang puisa malik ongoi thangde saisung kuno dino tongmaya haise je borok phano saisung tongoi maya ang nono nangliya henei bo kebono sawai maya haise o songsaro ang saisung no thangoi mano henei sawai mannai bo kebo kurei tini ang sumeno nung nangliya nung bo sawai maya ang bo sawai maya nung hai Reboti no nangliya
nungkai jodono nanglaya ne angba nangnai oboni bagai no Tiprasa rok cirik layu bubagara cirik layu tabong ni simuno thik ungdi o thik ungyang gengke chung buibai hanang pinang Rijak chung sesumnai hese chung sesumnai chini Borom ganang Tiprasa hangkre montri sar bikas debor mangdi tabuk si post tongle je jorabo post kokoi thangmani jagolo je somoy chanoi thangmani jagolo montri tonglak o jora tini Borom ganang Reboti no Khaima haida o jora bo khlaino chini Borom ganang montri bikas no afro jodi chini tribal welfare minister bono omahai khlaiganke afro bo o Tiprasa rok salai jao nai social media phai tahani chini Tiprasa no omahai khlainani nang bo komse kom kaham pano hamja pano chini Tiprasa hene da abo tola khiklai mani klai abo hene kubang ma social media kok sanai phainai abo no kha Tiprasa ni bukha haisi tini joli o khana hamoi thango Tiprasa abo haino tini nono nesla nai khana hamjagoi thangnai Tiprasa roni otom gaisa belai kaham haisi Tiprasa rok ungkha sorol Tiprasa rok ungkha bukha kaham joli sugoi tongai maya haisi maya kubang Tiprasa rok ungkha tini amsung nesla nai borok tongo ang bai thangbo hamjagya haisi karon tamni hamjagya sini bobagrani family no tuyo bo kubang ma kok sa target kai abono nugoi chajagya haisi kubang ma borok chajagya haisi Tripura raijao naitung nai di bono kubang ma borok chajagya phia o chajaya borok tabo bin bagai khanangoi kok sawai tong je tani bagai chini sar ex MP Reboti Tripura no amahike Lachimwng nani nangnai tini abong ka Tiprasa ni bukha srai haisi srai oboni bagai no 5 bosor 10 bosor post ni bagai post ni yago tongo hnoi o bin yago tongo hnoi je khabi tui borok no kok samani chaya je sa borok phano o post salsa tonglak o post salsa tonglak salsa kumai thangmani jagolo nung boro thangnai tamung nai buni borok hingkai thuya sak ni baga bukhao choboi tino haisi karon borok juno tamo khlainani muchung obo borok no sawai mano chungbo sawai mano norok bo sawai mano jotono nor komani bising sawai mano obo tam khlaina muchung juno buni borok hingkai are nung ungoi mano ex MP phiaba nung bo borok nung sabo nini motamo omhai da na omhai kolok da baramo barable na nungbo karon borok ni nojoro chini borok no karoi buni dofani nojoro hingke chung joto soman kotor chikon joto soman haisi borok jono Baksa kai nugo oboni bagai no jora tongsani bobagra saw kha sina nangnai haisi jora tongsani nini yapri no karak khana nangnai haisi jora tongsani nini dofano strong khati sana nangnai haisi o jora tongsani no chung khorang Baksa khai chirnani nangnai hini saw bobaga tini buni kok bai chung hana choli kuno mana kuri chung last o tini je mani chini Borom ganang Reboti tam man khabo Lachimwng abo haina mannai olobo o je tabuk tongnai kotor hinai jodi jorani bisingo khasi hangke last o Norokni manthai babo nongnai Lachimwng tamni baga bisi Asuk borno tabuk umhai khlai hingkai ang bai thango Wngmani TTADC election Klaikha bayapsong obang personal Wngmani nor Asuk Tiprasa kotor neta tongoi tamni bagai TTADC election ni result aso hamyangka abo borong ni bukhao kuno kichu wansukjak tongna borong no chung amsukai khial khai toniwo amsuka loge tui toniwo
Tiaba edisi elakau tau ne baga boro Asuk chen kha tamo tongmung borong ni borong na Tiprasa ro hase hamjakliya aboni bagai da borong no Lachimwng roi tongkha tabo aban Wngmani ta tiaba sawe mai aba haida hanu Wngmani ingka ang o jora tabuk Wngmani ke tamo sidasi chini ex MP Reboti Tripura bo social media phai ki champini Facebook page bono bo sui rekhai chao je tamo karonai bono Misti Tukjakya na bo advance sajakda ansaku sugar tongo anu kutui tatuk di why abono taw borok saimanan musungjakai bono jolinang thu bono hamjaknai thu jotono bono obo sajakna musungjak be je sai oi mannani musungjak tamori jone bono Misti Tukjakya ingkang te bisi abono tui kok saklak nor jotono nukhan ha video haya dibana nge norok no comment bising sai mano Baksa bakha khamjakha Baksa ba jajakha bono hai Khaimani jau pia tabuk ani video nai tongnai rok norkha tamo wanchu reason tamong na bo tamni baga mahai khlaijak kana bo tani baga khlaina nangkana na bo advance sajak obondor comment bising sai mano ang te bisi kok salia next time chini Tiprasa rok bai mahai tangthung jesa BJP ni phanong tung CPM ni phanong tung motha ni phanong tung Congress ni phanong tung abo hengkai Tiprasa rok khasa jago men ka bosi hambai norok no paithak jora kongoi tongmani bagai comment bisingti norok Wngmani norok sawai mano malai nai next video